बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम सीएनएम के तफसील बलम के दवाई में हफरात का मरहबा दनवा मेरे के तफसील बदल को अरुण फातमत अहमद शरीफ एम फुरतम तफसील कश्मीर के गोतों में बलालनी में गड़ी का फाह को वे मुहिम खबर तक के सुरही तक मेरे का तफसील गफा कुरबे मुहिम खबर तक के सुरही तक के तरेगा राज्य के हुरी हारशिका मास केड़ुन रई सोफी हम मजबूर कुरुम ड्रग व्यापारी के बोर्डेक मफूल हुंतुमत को हायर को रिकाबताल होडेदु अलोरा अरशद हालदा इतु फस्मी के मस ड्रग ट्रैफिकिंग के दावा साबित नुवा कमर निम्मा एएमएन क्रिमिनल कोर्ट दो कल मसला पीजी ओफियम हाई कोर्ट का इस्तुना कुरी खबर के इतुरुम शवन कमेंटू का कुरियदा बाई इलेक्शन के एमएफ हो गए अपडेट्स तक बस मिकड़ी के खबरों का बलालाना बल्लो सकी हाथ बैवर कित्ती गेंदनी मेवुर मागिना कोक्कोवेस नेरुनु कीवेनु हुट्टुवी पिकपक रुवादमिनुंतो पिकपक वेस नेरु ये मागिनेयो कियाफ ती कोचत्ती गेंदनी दोंकलो मेक्सिकोम के फिहारे हुलवाफी म्योत्ता फरीदी मौगा हुआई फोन डेल लैपटॉप डेस्कटॉप संटॉप नंग हुस्कों एहरी एकी फाडु फाडु के एसेसरीज मिरे मी तुत्तुना के बातुडे हुरिया एच्चें हमकोल्लागे मिदनी मिहारोस मशक नुदेवेयो एना बेनुवा वरक एहेंवीमा साबस कदे एन वरक गेजेटु आने मैक्सकॉम सोसम मग आदि फरीदी मग Danita, it's a kangen and Zan. Nehenta, Anika coach a baka. Mahmoud and Yamamiro, it's nodeless. Baby, coach at the cockerney. Guess what? All of them are favorite. Airways Miharwes, Emminga Makpol, with noodles. मार्केट को डिस्ट्रीब्यूट करनी डेजी वकी वकी नुआने मिहारू हुरिया कमेंगे नंबर कुम इदु मेल्ली बेने मिहारू एमटीसीसी के हॉटलाइन दतुरु फतुरु तावला सोला फंसा बोटु याडु हिदु मता सोला फंसा इंजीने गन्नंता सोला फंसा एम्मेनांग एन नंबरे सोला फंसा एमटीसीसी खबर बलम के दवाई में हफरात का देसे फार्मर हबादन मैं सब खबर तक के तफसील तक कारण कुरेतन मिगड़ी के मैं फुरतम में बलालनी को शवेनी कमेंटू के बाई इलेक्शन में वक्त कुरिया दाती वे बाई इलेक्शन के बाई मासिकता कैंपेन मासिकता में वक्त कुरिया दाती वे सियासी पार्टी तक मिदनी फरात के कैंपेन तक कुरिया के अंदर मुझे तो मी वक्त बला कम का वार्नमा ने मी आलंग उफेदी के मिया मोडिस नेशनल पार्टी एमएनपी मी वाणी कमांडो को सा कमांडो का कैंपेन के हर क्या तक कुरिया गेंदो मटका आदि मी वक्त हमीरे के नुएज हा इरुगा कमांडो का पेंग हासा जलसा है वैसे हम ए आगुले इतने मालूमात हिस्सा कोलो मटका आलर में के जर्नलिस्ट हमें वक्त ए बहुरने भी कमांडो के हम एम फुर्तमस में कमागुले एम एफ हो गया तफसील तंग हिस्सा कोलो मटका आलर में के जर्नलिस्ट इस्माइल रशीद आगुले अस्सलाम वालेकुम वालेकुम सलाम कब के ने तो
වරරහලගෙත අදඩු මෙන්න මිහාරු අර ෆෝරි ගදකෝ ශවෙන් කොමන්ටුගේ බයිලෙක්ෂන් මේ ෆෙන්නනි කුරිය දායරුග වරගින පාටිතකෝ මිහාරු කොමන්ටුව අනේ දියුම්ගේ මග්මතිගේ පාටිතකෝ උඩ පාටිතකෝ මිහාරු නිතිබි කොමන්ටුගේ ගතුන් MNP ගේ කැම්පේන් ටීම් මේ වගුතු කොමන්ටුගේ දෙත්ත තිබෙවි මියදුගේ වගුතෙග්ග කොමන්ටුව ගොස්ප මෙවැනි කිනතෝ හරිකැත ෆහ කරබෙනි MNP ගේ මෙකොළග අන්න පුරතම මේ बाइलेक्शन के में फुर्तमा जलसा बेबी के मिदनी MNP के फरासन दे MNP के जलसा बेबी के दायरा का फिनी के मिदनी ए कैंपेनिंग के बाद अमेरिका नोता ए पद मंजर तक के जलसा बेबी में तैयार मन दायरा का अलगोना मालूमात ले फवा को तो प्रजामो आने पार्टी के रईस अति कैंडिडेट अन्नान रशा वडा करने वाला तक हमें कम्युनिटी का कंग अक्कड़ी बा यह कंग है एनमें सपोर्टर उन्ना अति सपोर्टरों हम रसम अन्नम दाकं हम पाक हम दाय देमिया के समा अमी इतुरु सपोर्टर तक हम MNP चार्ट अतुरु लायकें तिदु सपोर्टर तक हम अमी कोलंग अमी विवनी ऐस पमिहार विवनी जलसा पावा तनु के सम जलसा के में होगे मसे के तंग हम पेशिगे गोस्पदिंग उडु इंतजार करने के फॉर्म सपोर्टर नमी और नानी पार्टी के रईस आदि कैंडिडेट और रसम वडा करनवों करने के लिए दें पूरे में जलसा है बेबी के दाने दें हम बेगो तो हम पूरे से पाक पूरे को तंग हम मी बाय इलेक्शन का हम इतुरु आदित्य पार्टी ये बेस्ट हम बायवरी वेगिंग लेती वे इतुरंग हम इतुरु जलसा तक के बेसे बोरे हम बेते कम वानमा हम ए4 इतुरु गद वेगिंग दियुंगे एकशी के वाकम में देहात ठीक है तो PPM के फरातुम PPM के कैंडिडेट्स तिकोला हम वडा करनवा कम ए विस्वरक PPM के हरकत तिकोलुं फेनिकेंग बदे तो हदियम हम या को MDP के हरकत के एडवांस कोंगे बकुरियदे मे राशुग ए मादमा राइस वडा करनव हमें कुरंचे बाय कंत तकुरम का केने तो मे देफर मे बावर सियासी पार्टी तक इतने कंगे वेगे मे मसे के कुरार के विस खाला का हमनु जो मे का फोरी के कंत तक केने तो फाग कुरवेने तिकोलो तीन पार्टियां कुंग मिहार में बाइलेक्शन बाद कुरारुगा MNP मिकोल का हरकत रिवायरुगा आदि कुरियम नती MB पी के फरातुम में सम मिकोल का इतुरु जलसा है पे मादे राइस मिकोल वडा करना वागो तम दे वायरुगा आदि मी साबु के मंजर तक फेनन नामो फेननी हमें कनी MDP के दीदा तक के दिमाग के जहां पवातंग एक इतुरंग राइस के मी इस्तिकबालन होता मी कंद तबेलो मटका कोस्टो काट मिहार मी रसुगा पंदर कोफा वे अनिंग हिंग इतुरु मचेकतिंग MDP के फरातुम विस कुरातन फेने नमस्ते जलसा उनक मालगोन मालूमात ले पोती मादमाग वगुतिका नमस्ते मिरेग कुरियम मिदनी MNP के फरातुम बाबा जलसा दे मी जलसा के पोरी हम वरं सपोर्टरों हम वरंग कुरिया केंदे विफलंगे सपोर्ट में तुम हम वरा बोर्ड को इसका फागा कुरवे हम आ पार्टी का बालाफा मियदुगे MNP के जलसा में थी नुएज हा कंग है राइस मी MNP के राइस आदि कैंडिडेट में वडा करनवनी जलसा फेश मटका रस्मी कोंग इफ्तिताह को दिन मटका देंगे जलसा के कंदत किने तो तिकोलुगा ने रस्मी को फेशमुगे जलसा मेरे में बाबने कैंपेन और रस्मी को फेशमुगे जलसा देंगे एक इतुरुंग अलगंडंग नुरस्मी को तेग मालूमात लेफोती दायरा के इतुरु देरशक वेस दतुरु कुरा काले बाह कहने नमस मुलिंग अदी यकीन कमाए को हम दन्नवा लेवेकन वेन्नेंगने नुरस्मी को एवा के से देखे फोरी दे मिरे के जलसा या फाहु बाकी हम देरशंगे मारुषि अदी ओकादुआ दा वाहका नोता डो टू डो जिसम के वाहका तक नदी पते नमस मिरे के जलसा या फाहु एजेंडा बाकी हुरी बैठक ए कंफर्मेशन लेबेंदाने मिहार तैयार हो मिदने मिरे के जलसा है दें वरबड़ शुक्रिया तोड़ मना सिटी साकोल देवे मालूमात कम यहाँ सब मिगड़ी के देंगालोन वकीलन अद देंगाड़ में ना कमांडो दायरा के बाय इलेक्शन में हारो कुरिया दार में फाक कुरेवेनी हम हमारा बाद वेरी को सियासी पार्टी तक मी कंकं कुरिया गेंदा कंग एगो तो देमेगा आड़ में जर्नलिस्ट फाग कुरे विगोता मी वगो तो MNP एकोलगा कुरिया दा एरुगा
कैंपेन के कंतता कुरिया दायरगा मादमा के वगुते का एमडीपी के फरातो में राज्य के रसूल जमहूरिया एमडीपी के अमी वगुतु लीडर के कुतुक वसुन्ने वे बेफला में इब्राहिम मस्तोल पटा गंडवाणी कैंडिडेट आय को एकोला वडागत मफो एकोलुगविस अमा आने एमडीपी के जलसा विस कुरिया दाने देंगड़मेना अमी एमडीपी के फरातो मालूमाती फवागुतुम विजय एकोलुगा मिहारुस एडवांस को में एमडीपी के फरातो कैंपेन कुरुम के हरकत विस कुरियंग एबदे देंग हमें याको पीपीएम के फरातो में तो मालूमाती फवे पीपीएम के कैंडिडेट वस एकोला मियदुगे वगुते गवाडागा फवाका महम गैगडिका मी वादकुरा हुरिहा पार्टी तकु मियोती मिहारो कमांडू के कैंपेन सीधा रेडीवे एरशा गोस कैंपेन के कंतता कुरियत गेंदागुता देन कमांडू दायरा के रैतों के मजलु के गोंडी हुसैफा मी वाणी मेंबर कमगा हुंडे हुसैन वाहिद कैंसर के आलास कंफड़ेगा नियाव मागोली के कंफा कुरबेनी देन मी मिदिया दिसंबर मोके सादा बंद हो अमेरिक फंड नियावो मायकोगा में देंग एफओ गार्डमेंट इविकेन दिए बाय इलेक्शन ने फेशिकें कुरिय दानी कंगे फरवरी मोगे फर्स्ट फंड दो होगा मी बाय इलेक्शन पे इविकेन दायरुगा एक मी कैंडिडेट हारने रिफॉर्म हार में बनी तीन पार्टी को एमडीपी या पीपीएम आदि मी एमएनपी पीपीएम के कैंडिडेट बलालारू कानूनी वकील मूसा फतही मी वाद कुरबणी दिए तुरु मी एमएनपी के कैंडिडेट बलालारू शवेनी कोमंडू अब्दुल हन्नान इद्रिस एबा मी वाद कुरबा एगे तुरु एमडीपी मी वाद कुरबणी शवेनी फोकादु यूनिवर्स मोहम्मद रशीद दे मितिन बेफुलना बलालारू स्मी तौले मी कोतुं मी फुन्ना बुस मी बेफुलुं कम फाहक कुरेवे पार्टी तको मालूमाती फवागुतुम वेजेयाम एहमा फोरी गदा इलेक्शन के गोतुगा कुरिया दानिक मंगलमेना मी बेलवेनी मी हार मी कैंपेन तक कुरिया दागोतुम देंगे तुरु हड़न इतुरु खबर के गोतुगा मी बालालनी कोविड गुळे खबर का कोविड के केस तंग इतुरु मुंदा मी दडिबळुगा राज्य का हुरिहार शिकवस मास्क मजबूर को राइस ऑफ हुं मी वणी एकं अंगाफ राइस ऑफी हों में राज्य के हुरिहार रशेगा मास्क मजबूर को फवायरुगा मास्क नाला उड़े फरात का में कानूनी फिवल मवस अंगा फवाकम फाकुरवे तें राइस ऑफी हों फुल हुन्ना फुनवा फासिटी का बुने फवाको तुम विजियामो राज्य का मिहार में कोविड के केस तंग इतुरो मुंदाती आकवस मेली फीवर तंफीस को दिनु मंग एबवे एदिफा अदि मी के तुरु मी दुवाले के मच्चा तिंग हास मी हुना बूस्टर डोज दिन के गोतो नूसन द क्लिनिक फुल हुंगे आलत का बूस्टर डोज चहेने इंतजाम तंग हम जिस सवादे वो मंग एदिफावे देन अराई सोफी हम इफदार निम्मा फुल हुना सीटीएफ फनवा फवारुगा फाहगंग एस राज्य बाले जहे मी हुंगे आदादु इतुरो मंग अन्न कम फाह कुरवे गोतुं इये कने बलाला एरवस राज्य 227 मी हम बाया पॉजिटिव वे पवे दें मी आईजीएमएच के एमरजेंसी रूम अवस परवाग दिन मगेंदिया मी को कोविड बलिगा रेगे दंबरु के वगुतेगा मारू फवसे पवे ए रे दंबरु थिंगडी बार हारुगा मी मराय को मी हारो राज्य कोविड जही के मारू वे मी होंगे आदत वस में बने 270 हातर कंग आराफ दें मी बलेगा मी महुगे हातर वन दो वस में को मारू फवाकंग फाग कुरवे या डो सिटी कोविड मैनेजमेंट फैसिलिटी का फरवाग देमंगें दियमरोंग अड्डिहा दे हारुगे दिवे ही फिर हेने मारू फमेनी कोविड केस्ता मी देतिन दो है के तेरेगा मी बनी 270 मातीगा हुरिहा केस्ता का बालाला रस में ओलन माले सारा हदों के केस्ता वस अदे रिजॉर्ट तो के केस्ता वस आतोल तेरेगे केस्ता वस वारा बोडा माती गोले कम फा कुरवनी को तो इये बलाला माले सारा हदु के केस्ता साथे के मातीगा अदे आतोल तेरेगे केस्ता साली हम माती के गितरुम मी रिसोर्ट तो के केस तंग हंती हम माती के बोर्ड हम मी बगु तो मी कोविड केस तंग हालवे कमाय को फेतर मन दायरुगा मी वेत कोरिया मी थिंग हफ्ता है कि वस मी राज्य का कोविड के बाले इतुरा फेतुरी के अंदाने तो हफ्ता है के कोतुगा मी फाहगा कुरने दे मेगे तो अड़मेना फाकुरवे इतुरु कमेगे को तो हम कोविड के कंते तो के तेरे में फाकुरे ने मालगा कोविड नवार हालवे कमाय को फेतुरु मंग अन्न कमबने माले सिटी काउंसिल कुरिया गेंदिया सिटी नाइट मार्केट हुट्वालमा हेल्थ प्रोटेक्शन एजेंसी अंगा फवाती एक मागुले तफसील तक मी कोविड नवार गुಳಿಗೆ मॉनिटरिंग के हाल तक गेनेस फवारा तो के आदत वस मवारा माती का उड़ेगा मी मिदिया
ಡಿಸೆಂಬರ್ ಮೊಗೆ 31 ವನೆ ದೋವಸೆ ಬವೆ ಬೊಡು ಹಫ್ಲಾಯೆ ನುನಿಯ ಮ್ಯೂಸಿಕ್ ಶೋಯಿಂಗ್ ಹುಳು ಮಾಲಿಗ ಬಾಫ್ತೆ ನೈಟ್ ಮಾರ್ಕೆಟ್ ತ ಮಿಫಾಗುಂ ಆಸಮ ಮಾಲೆ ಸರಹದ್ದು ಗೊಸ್ ಆ ಬಾವಮ ಗೊಸ್ ಎಮೆ ಫೌಂ ಮಾಲೆ ಸಿಟಿ ಕೌನ್ಸಿಲುಂ ಇಸ್ನಗ್ಯಾಗೆ ಮೆ ಕುರಿಯ ಗೆಂದಿಯ ಸಿಟಿ ನೈಟ್ මෙවැනි ಹುಟ್ಟಾದಾಫ දැන් මේක මා ගොඩේග හේතුර මවලුමාත මේ හොදාල් මට කාලොන් මිහා හිසාබුම් මේ ගුලාලනේ මාලේ සිටි කවුන්සිල්ගේ තර්ජමාන් මරියම් ಶಿವನಾ ආද පාතම් වර පොඩ ಶುಕ್ರಿಯಾಂಗೆ ತೋಳ್ಮೆಣ್ಣ ಹಮ ಮಿ ವಗತು ಹುಸ್ಕೊಲ್ಲ ದೆವ್ವೀತಿ ಅಡ್ಮೆಂಗೆ ಹಾಪರು ಗಡಿಯ ವರ ಪೊಡ ಮರಹಬ ಅಂತೆ ಅಡ್ಮೆಣ್ಣ ಮಿಹಾರು ಮಿ ಫಾಗ ಕುರವೆನಿ ಮಾಲೆಗ ವರಗಿನ ಮಿ ಚುಟ್ಟಿ ಬಂದುಗೆ ತೆರೆಗ ಸಮಫೆನಿಗೆ ಹಿಂಗಜೆ මේ නයිට් මාකට් තා වරපොටන් එහෙන් අහර්තකි කේවෙ සෙක්කො තකුරිය දිය තා මාලේ සරහද්දුග සම තින් හතරතන් හුළුවිගෙන් රගින බයක එව්වකින් එකන් කුරිය දිය තන් අඩමෙන ෆෙන්නොතේ මිෆාකුන් මේ සිටි නයිට් මාකට් කෙනම්ග හුළු මාලේග මේ කුරිය දිය මාකට් හුළු හුට්ටුවල් මන් හෙල්ත් ප්‍රොටෙක්ෂන් ඒජන්සි එමෙ ෆොන් අරනිම්මා එකන් අරනේ අංගා ෆමියති කෙනතෝ සිටි කවුන්සිලුන් ෆාකුරනේ මේක මාදේ තෙරේග අද පාතන් පාකුරෙන් අම ඔමික්‍රොන් වේරියන්ට් කොවිඩ් 19 වේරියන්ට් හා බුලිගෙන් රාජ්‍ය මෙහර බලිසෙනි කොමණි දෙන් බලිද හයාදදු නිහාර මාර්කරේකින මො දාතිද දැන් මිපදා ව්‍යාපාරික නයිට් මාකට් එකන් අබද සුද්ද මි දෙනි මාල සිටි කවුන්සිලුන් කම වාති දැන් හාලතා ගුලේ ගොතන් අල්ගොන් මෙන් හුද්දදී පවානි SPA ගේ ගයිඩ්ලයින්ස් එකයි ගොතන් SPA යා බුලිගෙන් ඒ පසුන්ත කයි කොන් ගොතන් පරාතකන් හුද්දදී පවානි දැන් ඒකත මේ इंतजाम සබෙලේ නිගොසා මිහුරිහා කම බලාණ කම පොළු හොගේ සරහතු ගහර කැසරිවේ මිගොත හොද්ද දේහවණි එහෙනම සමාති පාහ කරවි හින්ගිනාද දෙක බය වෙවමොන්දාකම පාගකොන් SPA එන් අඩුව මෙන්න හම සිටි කවුන්සිල් සිටි ෆොනවා ෆෙබ්බේ මේරන් එච්චස් කරවා පම මි බලි පෙතර පවාතිවේ कंट्रोल कुरमंगला पियवලගේ කොතුම් මේ ඒක සරහත්තුක කවුන්සිල්ගේ හොද්ද දෙවන් බාවොන් ගෙන්දවා මේ පාදාර්ථකුක ginami hunge vai adi mi night market ta kuge ituru hama ginami hunge vai events mi hafla ta mi duwas wara no beba mag ehen kam alugam men bani hama gezet koppa den anika mi haru alugam men iru palatere ganika ituru yulane media ya hama poru poddenan e nama samaru ma siparata mi mawla matissa kollana golu bisi den ege pahun anika alugam men nan anika veseben SPN ituru city phone wafa hama mi city ga mi dan don raspannu sarahadduga 6 जनवरी 7 जनवरी बाजार हिंगुमा अडगोन मे सिटी काउंसिल ऑन बेड सोलोंग अकोर्स प्राइवेट लिमिटेड नाइट मार्केटिंग हुद्ददी फवायरुगा ए फरातुं SPA सिटी एकोनवा फे बवेये बोडे खरदु तक फवा कमचा इसम मेवगु रूल ऐप नम ए फरात गेल्लु मानकमा එහෙම මිහාර කො ඒ පරාතුන් කොප්පවා හරතු ගෙව්ස් බයින් අඹරන්නු බේනකම ඒජන්සිය බද්දලුකෝ ඒ පරාතුන් හිෂාලා ෆයි බවේ හින්දීම ಏಜೆನ್ಸಿ SPN ಖಂಡಾಳ ಮಿಂಗಣತಕ ಎಗ್ಗೊತ ಎತನುಗ ವ್ಯಾಪಾರಿ ಕುರುಮದ ಪುರುಷ ದಿನಮಂಗ ಎಫರಾತುಂ ಎದಿಫವಾತೀವೆ එහෙන් කමුන් අනිකාව සිටි කවුන්සිල් ගමච්චන් SPA මි අංගාපවණි ව්‍යාපාරි කුරා පිහාරතක ආමු පිහාරතක ව්‍යාපාරි කුරා උසූලුන් කොවිඩ් 19 රක්කාතිරිවා ඒ රක්කාතිරුම මි පිහාරතකුන් අලාපවා තියවල්තක මිගතන් අමල් කුරන් කණ්ඩායලක් වා මිගණතක එක්ගොතන් අනිකාව නයිට් මාකට් කුරිය ගෙන්දා ව්‍යාපාරි කාමිහාර ආමු පිහාරතක ගමි හැම ව්‍යාපාරි වදිනකම කුරා උසූලුන් एगोता कोरिया गेंदमंग एम्मे रंगलु खम अदे एगोता व्यापारी कुरम तैयार कोपवा तंतन मे दूर दूर गा हुन्नन जे कम चातोनु जे एगोता इंतजाम हमद संजे हे खम पुणे SPA ngani कावसे बें अलगन मेन्ना सिटी फोनु आपम सिटी वागुतु ए बाकी कुंपुन्यका नाइट मार्केट हिंगा हुद्द दे कम हिनम सम पाहकोलेन प्रेफरेंस सम व्यापारी ग मेहिं मुआमलात कुरा अलगन मेंगा बोल कुरा उसूले नुने मी बाकी फरातक मिगोता हुद्ददी महम එහෙන් පරාත්තක කුම්වසේ බවයේ මේ ව්‍යාපාරයෙන් අසර කුරානේ අම ඉතුරු ඉවෙන්ට් එකක කන් එදි හුද්දයන් එදි පහින්නම සල්ගො මෙ මෙදෙනේ මේ හොරි හැච්චන් හොරු කොල්ලා එහෙන් උත්තරෙන් SPM මියන් ගනි අනිකස් මේ නයිට් මාකට් හින්ගමුන්දා මේ කුම්පොන්යා ගෙල්ලොම් වාති ව්‍යාපාරයක් හුද්ද දෙන්නේ මේ කම අම ඉතුරු ව්‍යාපාරයෙන් පරාතුන් අන්නාන් කම ගබෝල් කරවෙ මේ කොන්සන්නේ නම SPM මේ කණ්ඩාලා උසුල්තක කයිගොතන් අල්ගොන්න නාමල් තක් කුරම මෙ ගෙල්දනේ
City Council la migo tanga faru me waki fihare tang hinga gota night market tang hingi daane kama gabul kurve to night market ta ki ama me wara boda mi hun evvegen e waki agegge chi gannam vegen etanam evvegen payeku ara gina bayeku effara evva tane fihare ta gotan ekante ta kure genduma ki fihare gondu ku kama ka vedan gine to ad patun ti faha kurve hen hama night market e buni me kalami hewa gugga ithi gannan hama arodaya vesama mi hun me gota mi algon men hama tarik terem balara indam night market ta bawa mommi annani ithi hago he kola fendim hama udevar kami hun gina ko night market ta ku ga fenna mondani den covid ga mi ana pa hori usul ta ka fever ta ka SPA me sadi podu honna kuligen ves mi rangalan nobele hette kama vaana malgon men hama fennani tojjehigen hama wiya farik puramunda manzar henna me sama usulege gotun alugondu me council ga faratukum es qabul nukurave me har ek baya kam me gotan hudda dinima eke sadirangalu got ekkama kan එහෙන් විපාරිත කවසම එහෙන් විපාරිත සම විපාරිය ගෙල්දුම් වාණියේ den hori hudda sangalugon me baasel koppanawata huttuwa pahala surangaluwan den huttuwan hoti den ehema me har SPA alugon men miyan ga facility kon එහෙන් farata ka waki nudesike ne එහෙන් vi maslu mi ga mi upede hama suwal upede concept ke mi usul ta ku ga me annane ehema එහෙන් tojjehegen viaparikurun ekkon hottuwun nuni waki farata kam hen hudda dekama wanya hama eggotaka kanne gosul sadan den arne kine kobato arne council ge player na ki hemvima council long hama amal kurama medani dai songe salamata rakka teri kamatta ka alan je siya walta ade siya me alan amur ko waki walta ka ek gotan SPA ge guideline ta ka be sulunga yala mashwara council ge matta mi amur kura kurun ta ka ek gotan hama council long abada amal kuramunge dani gese वरबड़ शुक्रेंगे तशिवना हड़में हमारे कावस मिकाला अरने मी टेट बेनु वाकम गवाणमा इतुरु हबर गडी एग्ग गुळालवे तो बालाण देंग मी वगु तोळवना हुस्कोला देवीति वरबड़ शुक्रदनु आ शुक्रिया දෙංගඩ මේ කොවිඩ් නවාරෑගේ කේස්ත වරබොඩ මතිෆ මි දඩිවලුග මේ හාර්මයති මාස් කෙලුම් හුරි හාරශෙක්ග මජබූර් කරම් වෙස් නිම්මා ෆහෙම මේ නයිට් මාකෙට් ෆද තන්තරන ආදීහෙම වෙස් එහෙනිහෙන් හරිකඇත්ත මේ රාජ්‍යගේ එකි සරහදු තොග කුරිය දායරුග මේ කොවිඩ් හලුවි කමයකු mi feture munda dandi walegga ituru harakatta kuriya gendang jagatake devekamaga waanama itura covid ge mi case tang itura mi feture gen daani kamaka bul kureve TVHP ge faratum ves mikante tamana kurbo miden den almenna mi fah kurevinda ni rajyage eki rarashugave sama mi maas kelung adi vekkamaga veenama ves maale sarhaduga sadi rajyage eki sarhadu tokuga ves maas kelung emme furi hame tam fees kurevigene ves nude adi hame gota ekeki harike atta bevun huttu vigene ves nude ema covid case ta warapoda davvegen dia dandi walegga mi eme fahum mi ahar faaka kurma veseki sarhadu toka kure gende un harikata ka ko covid case tam mi ha bada mati first meven den alme mi kama behegotun itura waak dakka lumatta ka almenge journalist Rihan me wagotu alna ko babawari ve ma alne mi wagotu Rihan nan itura mi khabara gule gotun waak dakka alma furusattena Rihan අදඩ මීගේ කුරින් ඉතුරු හබරක බලාලාන එකතුන් ඉතුරු හබරගේ ගොතුන් අලුන් දෙම්මේ බලාලනි ජක වියෆාරීගේ බොඩෙක්කම ෆුළුන් තුමත්කො හයරු කුරි ගාෆ්තාල් හොඩෙද්දු අලෝරා අර්ෂද් හාලිදා ඉතුරු ෆස් මීහුන් ගෙමච්ච ಟ್ರಾಫಿಕಿಂಗ್ಗೆ ದಾವಾ ಸಾಬೀತು ನುವಾಕಮಣಿಮ್ಮ ಎಎಂಎನ್ ದೂಕೊಲ್ಲಮ ಕ್ರಿಮಿನಲ್ ಕೋರ್ಟ್ ನಿಮ್ಮೆ ನಿಮ್ಮುಂ ಹೈಕೋರ್ಟ್ಗ ಇಸ್ತುನಾಫ್ ಕೊಫವಾತಿ ಏಕಮಾಗುಳೆ ತಫ್ಸೀಲ್ತಕ ए मसला इस्तिनाफ कोफा मेवणी मीडिया डिसेंबर मोगे आशाविस वनदु मी मसला इस्तिनाफ कोफा वायरुगा मीगे कुरिंग क्रिमिनल कोर्टुन दू कोल्ला फवा मी हुंतके अनिकाविस डिसेंबर बार वनदुहुगा एतुरु इन्वेस्टिगेशन ए कुरिया दिएरुगा almenna fahaka kuravani fuluhun atulagan famakan egetere kurin du kolla fawa mihun getere de mihaku itura meoni mi atulagan efa me asabun halonu me khabaruge itura malumat kenestena matta ka news room ge faratun journalist Muhammad Rihana hawal kollan Rihan
ada rihana gulumki kuring alun gulalveto masike kurumo medani ekudin den miya gule itu tafsil tan alun genesteveto balan fulhunge drug intelligence halibun malumata ka guligen 31 January vihi wana duhum fish shiking February visa hame fulhunge drug enforcement department hinge operation ega fula daira ega mastwata ke divya fari kura network kama bayaka hawal ko fawaka mamige kuring fulhum bani egotun dihage ka vehicle take bala fast ko 9 kiloge heroin na 4 gram cocaine mastwata ke divya fari ko gen lifawa akama tuhmat kurevegi nada dege fasa fulhum hoda fave me masalaga media haruge march mahuge pijin tawwa kuram fonwa fani gaftal hodeddu alora arshad halid ge macha dimorphin traffic kurumge dawwa ya hama erashu gulenuramage ali zubair ge macha dimorphin traffic kurumge kushuge dawwa ya jadwal eke gawa mastwata ke traffic kurumge kushuge dawwa Temika magul etur tafsil tang alwan mi ha sabung hodal matka almen ko mi wagutu mi almen ge journalist Rihan ba parve Rihan adalmen mi haru ha mi faaka kurave ekamaki December mahuge atere ga almen anekavas mi wani mi kuring drug case ke media aharuge mafkura vihi wana haruge tere ga tulagan drug case ke himene farat den mi fulhum mi fa kurani arshada ki ege tere ga ane mi drug case ka himene bodekama den ene faharu higher kurma fahuga mi courtum media December mohuge tere ga mi wani MMS tu kolla feru higher kuri MMS anikavas mi December mohuge bar wana duga almena fenigen te ege tere de mi haku fulhum higher kuri kante mi gawa sama fahatuga mi huri arshad kama fulhum mawluma tifani kabato miya gole etur tafsil ta ki adli fahage mediye mi masada me fematre ge ngaro arusha dinge to kasta honde to alora umur 26 ge arshad ki macha me foto me tohmat kurane me ge me isko muri farya ko to ka egoto media harno korea dhyas hivana haro salmana sa pene gendige rajya kinada ke mastwata keti etere kura masake kurere hutwa bederu me masala ke arshad ke ate wakama foto me den hama e ahar terega fotom hingi tur operation ke samfaag vigendiga e mastwata ketcha fahum fotom mi vidal hem me ahar ke medu tere hingi operation gatta ke mastwata ketcha fotom ke tawge ka faag vi mi e mastwata ke te bawat ek kam vidal den e faharus fotom vidal vi mi ikave arshad ke kommes hisaba ko arshad ke ate wakama den alumna faag mi tiye mi masada mi me boda mi faag mi tiye mi barwan to gerenge to December mo ke barwan to do gere alumna adu eken diye media to ke suruyata ke seri taxi buruzuma kun taxi huttuwa egitere mastwata keti mi igirada ke mastwata keti atlagen kama den emasala mehen kudugo badaliru mi nguni ege hafta kurin nune de hafta ar kurin tateka 9 kilo ke mastwata keti tere kurang lun terega hajar kuri pae ko ek terega himene kama den faharu mi foton me ek tere mi malumat ko kam ganwan ma ammiha ko hajar kuri enname ek tere mi demiha ko fiwa hengem mi gani du kollafa den du kolli mi hun me dahen barwanu midiaru ke December mo ke barwanu to gere foton hinge operation ke tere me hajar ko mi wani den ek tere ka ma gina adate ke mastwate ke dai mi foton mi wani foton aslagan ka ek tere ka ashavis picket for pawa kama den foton mi wani vitala fege partanu ka gaakanda ka kilo nu ni kilo honnana ka mes foton mi wani me mawluma tifa මේක වාහකවලන් ජෙ මේ කමකේ මේ අර්ශත්ගේ වාහක මේ එම්මේ බොඩ වාහකගේ මෙදනේ දෙසැම්බර් මාහකේ 12 වන දුගේරේ මේ මස්සල ෆොටෝන් මේ තොම මේ වාහ ෆොටෝන් මේ මස්සල මේ ෆෙම්මතිරේ මේ කම ෆොටෝන් ඔපරේෂන් හිංගීරු අර්ශත් මෙවනේ රාජ්‍ය බේර ඔස්ගේ තොම රාජ්‍ය දෝකෝ මේ අනේ ආමු බහරුවන් පුරානම රාජ්‍ය දෝකෝ ෆිදාෆ්කම ෆොටෝන් මෙවනේ නෆා den emasale mi mutiyama hoge baron dum feshage miyada hame miyada mi ahare feshage January hoge hawana duwas miha duwas veeru fulung emasala istiunaf nuko kutumun ita bayge faadu kyun fulunge idare fulunge idumata gamal winonde ne ekama gulige mige korinde algun fulunge bay befulna wahaka dakkalen be fulumuni timanna me masala mi pg mi court taka Hoshelumun ekasigen ba hekine ekama bune masala tu kon der kon la wahaka ehmegen bay faharu mi mastwata ke tere koral mastwata ke tekanye nunge to gina kuttauka mi imene faratta duweken dakama mi bona momedane de ekama guligen kortakum mi mawduma teni ekasigen ba hekine kamga wana ma ebes farata ka de terega
fiolutake nelen kama komme gote bias hekke macha binare mi hukume kurege medani den ege turun faha kollen je arshad inge to arshadaki gaftal honde to nispe ba mi umra sabbisaruge kud mi rayita ka varu mi ge kurime singe to dihas rihwana haruge kurime sama ekki paharumatin arshad wani rajya mastwatike tette itere kofa diege bifare sama fulata ere kofa mi mastala ka faha ge gendane gaftal honde to nispe ba ginade dikke mi farattake mi masalata oke me boda mi me ne goto mi arshad ke turun honde tu irumati ke ahmad sunainna mi gaftal honde tu gude nuramma ke ali zubair ke turun ama e asho me state house ahmad giyas se sama mi pura daira ka mastwata ke ke vyapari rashu ke turun ama rajya ka kurakama mi maulumat living dani den khus sabit nuwa mi honge terega mi algun mi denne vi honde tu mi honge turun ama maafannu darul qarar ismail inshallah me lavena talu naafaru miskitoshti ahmad imsahu semene yeto e masala fudum mi hum kotun dokoldi masala mi de haruge september ma kotun asavi sonatu kotun dokoldi masala me istivna me kuri yeto istivna kuri miha gina muddate faayate kenderu bay kanoni wakilun iba bune mi idara tawge tanfizi idara tawge huri dohali kamge masale rajya miha ginadate ge maswata keti etere kura bayaku mihen mi mujtama teriya nuniyamu amuge teriya bili fo hurumaki balagana wen kame nune minun kommes gote kanuna badalu geneske namaye mi fada tuhmattake kurve me hu mujtama un ekheriko waki taneka pahattange beje mi masata dawwa konne mende kanuna sasiga buna gotun mi banduga mi behetteni mi kotaka haasir nuko banduga mi behetteni sabbis kade ruwande efa bay masatu ko mi ha saali sakkade ruwande behette kama kanuna badalu geneske ne ennames mi fada masatu ga adive sabbis kade ru mi muma faho kota kazer kuranje ten kotong ebe mi ko masala ballava kazin ne masala ekasinwa heki ne tuma ekko do ko tuma ki den pai kanoni waki tumara podak kamboduwa paal kora kame adete mi hunge mi eruga february masterega mi vihi wana harge february masterega atodake amastuate ke cha ko eru mi he hayar ko genda atake kore koffa egeterende mi he december moge bar wana duhuge mi erege wagutega mi hayar ko revi kende henu den eya ko mige kuring almene faakure den rihanti faakure gota mi abaduas mi hako duwe kenda eruga koto me faaka kurani ekashiken wa hekkene tenuniya fudun hushalanje echen husha naala ge noni komme mi tahuge ko gamasal taken oveke me duwani me masala ga salwana me faaka kuraveni me hunge machaku sabit nuwe faharwe sama duwe famiyati fudun balamvi mi salaka ge beligo zubairu ge beligo gosweken zubairu duwe kendi ane mi emi hun fenonu taketcha emi hun agulu wene gote bes bol hun napune dei fandu wakama den ge bala fast kori go swege mi wara kuda kamek kannege alu mem hin kiya lang henemas e ge bala fast kori go swegen emi hun duwegen di den takurar ko demeti fa kori ko tan arushadu e bahuri takurar kon hama eke maswata ketige masoto kami kurin wes effective henemas sama ekashekan wa hekke ful hunnaka mige tere ko nuhu shede husheli gendaruga mikanka migota mi dimawani kinekama toboda rihana lafa kurene aluna mi han balalaru mi fa kurveni mi go behutte fuluhunge idara ga bes mi tahqiqi idara tahuga komme bes to hali kamenuni am mi balanje he wara beluma nuni tahqiqe terega komme swaraka du kollevungi mi ge kurin be sama sate ka 40 kiloge mastu atake tige masala ekave sama mi fada gotaka ega eru tuhmat kurevune men duwe gendie pg ofi hun e masala istiuna fes kuri wara gina fara mf majalu ge faratum vesikan istiuna kuruma pg ofi han engi committee ge faratum e duwe ken ekan egota daan jehene kamenune mi gota tahqiq ge tere nobeli hunnen jehene kantattake nobeliken mastu atake tige bodun duwe gen daadiun ei bala gane vene kamen man e faharis committee ke faratum wes pah koregen to me tahuge goga uleni to fus kamen me ha me e koregon faha kodam beno nge to patum me asad ge wahaka dakkaro asad mastuwata ke wahaka dakkaro no hakku mustadikan hodumaki kushaki kotuka kanona badalta ke jenam masake koramun de almuna penike ventani mastuwata ke bote noniyam mastuwata ke rajye ka fuladaira ka ekamuge vyapari kora faratta kama me almun ආමු රයියතක පුරෙන් මේ හෙක්කේ දිරුල්මුගේ තෙම්මරු මෙවනේ මතීක
Mides mi algon men ebe jehe visnamen jehe kame kanninge mi ei mi gota wazifa kan nugos nuni itu amdani libena gotenne faratta kum miha boda mustandi ingeto mustandi dirulumen ulave mi jeheni kiwiken to es balaven jehe den deve faatun ti vidaluvi mi rohali kamen nuniyamu mi tahoge ka uleni to jina ijaratu ge ganun gawagatu make goikkuta me podonge ganun ge swagatu make goikkuta kam yonnani heki hodu den ega by faru foduhun uniform nuda tibe foduhun ge rasmi uniform ko tibe nutibe gos mi ko hajar kofiya mun emi ko duwegen ebade den mi hajar kuraero ekasheken ba baru ke benu nama mi wahake ke bar ke benu nama gotu ko benu kofiya mun eba duwegen de banduko mi kota hame masada hisabon kuveriya noni ekam ko tomat kurave miha tibanne ki mi ani munana manafsane badi maruka men nuni sikuniga unikamen hunna mi heke bunu hisabon me se baduwegen data arunge mi mustama teren ama dadi ekatu svenigen gosfi eme mega mi tammi algon mi sida foduhunge tahoge ka masal taken huriye nuniyamu ಕೋಟ್ ತೌಕ ಫಂಡಿಯಾರು ನಿಮ್ಮವಂತೌಕ ಮಸ್ತಾತಕ್ಕೆ ಹುರೆಂ ಬೋಡ ಮೀ ಕಳುನ ಈವನಿ ಅಳುಗನ ಈವನಿ ಕಾನೂನು ಹೆಂಗೇತೋ ಕಾನೂನುಗ ಮಸ್ತಾತಕ್ಕೆ ಮುಳನಿ ಹೆ ಏ ಕೊಮ್ಮೆ ಗೊತ್ತೆವಿಯಸ್ ಮೀ ಫುದುಹುಂ ಮೀಹಕು ಹಯ್ಯರು ಕುರಾರು ಎಮೀಹಾ ಮಿಸಾಲಕ ಫುದುಹುನ್ನ ಹಮದಾ ದೇಕಂ ಗವನಿ ನಮ ಫುದುಹುಂ ಮೀ ಏಕಮ ಬೇನುಂಗ ಬಾರುಗೆ ಬೇನು ಕುರಾಣೆ ಎನ್ನಮೆ ಸೇ ಬಾರುಗೆ ಬೇನು ಕುರುಮುಗೆ ತೆರೆಗ ತಾನೆ ಬಿಂದ ಅಂಗುಸ್ ನೂನಿ ತಾನೆ ಮಶ ಅಂಗುಸ್ ಯಾಮು ಮೀವನಿ ನಹಮ ಬಾರುಗೆ ಬೇನು ನಹಮ ಗೊತ್ತುಗೆ ಬೇನು ಕುರಿಕಮ Marshad Gawahaka Timi Fahakolliru, Gate Bada Fast Kuriru, Egatere 4.5 million rupia, get the operation 4.5 million rupia for the owner of Finfave. Egitur no kilo ge Mastua Taketi, no kilo ge Mastua Takis Kakandaka, Dia million in Rufia Gawahak with a Kanakandaka Sada 0.5 million rupia Jumla, the operation terrain, me Mastua Takum without 4.5 rupia Finfave. Mitakechaki is Singato, Mitakechaki, Kongotakam. ಓದೋನು ಮಿ ಫೋದುಂ ಓದಿ ಎಚ್ಚಕ ಹೊರಂ ಬೋಡ ಅಲ್ಗನ ಗೀವನಿ ಎ ಗೇಗೆ ಮಿಸಾಲಕ ಎವಗುತು ಗೇಗ ಹೊರಿ ಅರ್ಷದು ಆದೆ ನೂನಿಯಾಮು ಎ ಕುಸುಗ ಶಾಮಿಲವಾ ಹೆಂ ಪರಾತ್ತಕೆ ಎ ಮೆಜ್ಜ ಎ ಬಯಕು ಎ ಬಚೆ ಮಿ ಎಮಿಹುಂ ಗೆಚ್ಚೆ ನೂಂಕಂ ಸಾಬಿತ್ ಕೊದ್ದೆ ಎನೆನ್ನು ಮಿ ಗಿನಪಾರು ಮಿ ವೆಗೆಂದನೆ ಗಿನಪಾರು ಫೋದುಂ ನೂನಿಯಾಮು ದಂಫೀಸಿ ಇದಾರಾತಕು ನೂನಿ ತೌಪಿಗಿ ಟೀಮು ಮಿಜೆನಿ ඒ තකෙච්චකි මීහායා මිවෙන වර්ක ගුළුම එච්චක තක්කදේ දැන් ඒක මේක කානූනි බයි බේෆලුම සලුගුණ මේ තක්ක වාහක බස් එන්නම ගානූනුක මියොන්නනි තුහමතේ කුරවේ මීහායා එතුමතුම් බරියවමුගේ බදලුගා තුමතු උෆුලා මීහා මිජෙහෙනි එනක බච්චා මිවෙන කන්තක තාවිත කොත්තේ මිසාලක අලුගුණ මෙදන්නවනේ මිසාලක මීහා කොගස් මි මරාලිය එම් මීහා කො මි තක්කන් ජෙහෙනි එන ගස්තුගේ මීහා මරාලිකම ඒක බදලු අලුන් මෙදන්නවන්නේ මරා මිසාලක මරාගම මේ මාසෙක කුරිමිහනුනේ මරාලි මීහා කුරිමිහායේ දක්කනියන් තිමනේන නුමරාකම ඒරුම් කන්නේගේ මිකම් මේ රංගල ගොතෙක්ක මේ නිමිගෙන් දාන්නේ තෙන් මස්තුවාතක තික මස්සලේකි මේගේ තිරිස් පස්සහ නෝනි සාලි සාර කුරි ෆෙෂකෙන් දිවේ මුස්තමතරේක ඔය පොඩ වබායට අලුම්නහම මේ පහක් කොල්දේ රාජ්‍යයේ රැස් ජුම්හූරියා ඉබ්‍රාහිම් මොහමඩ් සෝදේව සමදාති ෆහුම් මේ රාජ්‍යතරේක අතුල්තරේක බේදවසයක විදාලවි අය බේෆුළු මස්තුවාතක චදකොළ මිහාර ඉංගා ඔපරේෂන් තකා කුලිකෙන් එකමාමෙ දුරින්ගමන නුජහුම් ෆාලු කුරා වාහකෙන් එතොදේ ඒගේ තුනොල්මන ෆාහකෙන් දිග ಗಿನಾದಕ್ಕೆ ಮಸ್ತುವಾತಕ್ಕೆ ಫುದು ನಸ್ತಾಗಮ ಆಮು ರೈತುನ್ನ ಕೊಬೇಬಿ ಅಫ್ಲಾಕ ಹೋಮ್ ಮಿನಿಸ್ಟರ್ ಇಮ್ರಾನ್ ಇಂಗೆ ತೋ ಇಮ್ರಾನ್ ಬಾರಿ ವಡಾಗೆ ವಿದಾಳದಿ ಮಸ್ತುವಾತಕ್ಕೆ ರಾಜ್ಯ ತೆರೆಕೊ ಮಿ ಕಂತೌಗ ಸಿಯಾಸಿ ಬೇಫುಳು ಎಬ ತಿದ್ದೆರಿಯೆ ಎನ್ನಮೆ ಸೆ ಬೇಫುಳು ನಂ ಹಾಮ ಕೊರೆ ಕನ್ನೆತೆ ಇಂಗೆ ತೋ ಮಿ ಅಲ್ವನ ಮಿ ಫೆನ್ನನಿ ಸಿಯಾಸಿ ಬೇಫುಳು ಮೀಗೆ ತೆರೆಗೆ ತಿದ್ದೆರಿಯೆ ಕಮಕು ಎ ಬೇಫುಳುಗೆ ನಂ ಹಾಮ ಕೊರುಮು ಕನ್ನೆಗೆ ಮಿ ಮುಸ್ತಮಾ ತೆರೆ ಮಿ ವಬಾ ಫಿರಾದಿಯುಮ ಫಸಿಹತಕ್ಕೆ ವಗೆಂದಾನೆ ಸಿಯಾಸಿ ಬೇಫುಳೆ ಆಮು ರೈತೆ ತೆರನ ಕಿಮಚ್ಚೆ ಮಿಕಮುಗೆ ಇಸ್ತಿಸ್ನಾನು ಹುರಿಯಾ ಬೇಫುನ್ನ ಕಾನೂನು ಇಂಗೆ ತೋ ಕಾನೂನು ಹಮ ಇಬ್ಬರಕ ಹುರಿಯಾ ಬೇಫುಳುಗೆ ಮಚ್ಚ ತಂಫೀಸ್ ಕೊರೆವಿಗೆನ್ ಕನ್ನೆ ಮಿ ಮಸಲೆ ಹಲ್ಲೆ ಲಿವಿಗೆಂದಾನೆ දෙදෙන් අඩ මෙන්න මිවාග දෙක්කේරුවම මිෆාකු මස්වාතකතිගේ බෑවරු මේ තුමත්තකෙග මී වර ගින අදදක මී කේස්තන් මිගොත ෆෙනිගෙන් හිංගජ්ජ ෆුලුන් මස්සෙකෙ කුරේ හමගෑමස් ෆෙන්නම බලාකම ගවානම මිදි ආහාර තෙරේගවිසම වර ගින අදදක මී මස්වාතකති රෙකෝඩ් අදදක අතුදාගෙන් ආහාරගෙ ගොතු ගල්මෙන්න ෆාන් කරවුන් ගොතු එහෙන් නමසම ගින ෆාරම ඒ වාහකතක දෙත මේ රිපීට් වෙගෙන්දනේ දූ කොල්ලේණිය හෙකෙන් නැතේ හෙකෙන් නැතිකෙන් දූ වෙගෙන්දනිය මේ වාහකත ඒගෙන් හෙක්කෙගේ ගොතු කල්මෙන ෆාන් කරවුනේ
ಫುಲುಂಗೆ ಫರಾತುಂ ಹಿಂಗಿ ಹಮ ಎಮ್ಮೆ ಬೋರ್ಡ್ ಆಪರೇಷನ್ ಗೆ ಗೊತ್ತುಗ ಫಾಂ ಕುರಬುನುವೆ ಮಿ ಸತೇಕ ಕಿಲೋಗೆ ಮಸ್ತು ಆತಕೆ ಚಾದೇಗಿ ತುರ್ದು ಸತ ಫಣರ ಕಿಲೋಗೆ ಮಸ್ತು ಆತಕೆ ತಿಗೆ ಮಸಲಾಗವಸ್ ಮಿ ಮಸಲಾಗವಸ್ ಸಮ ಎಮ್ಮೆ ಗ್ಯಾಗಡಿಕ ಸತೇಕ ಕಿಲೋಗೆ ಮಸ್ತು ಆತಕೆ ತಿಗೆ ಮಸಲಾಗವಸ್ ನೋವರಕ ಮಿ ಹುಂ ಹಯ್ಯರು ಕುರವಿ ಕೆಂದಿಯರು ಏಗ ಹಿಮೆನೆ ಬೋರ್ಡು ಮಿ ಹಾರತಿ ಪೆ ದೂವೆ ಫದೇಗೆ ತೆರೆಂ ಗ್ಯಾಗಡಿಕ ಆಳೋಣ ಅಗೆ ಮೌಲುಮಾತ್ ಗೆ ಕುಶೆನ್ನೆಕಮಗ ವಾಣಮ ದೇವರಕ ಮಿ ಹುಂ ಕಣ್ಣೆಗೆ ಮಿ ಹಾರು ಮಿ ಬಂದುಗ ತಿಬಿವೆಸೇಗೆ ತೆರೆ ಮಿ ದಕ್ಕಣಿ ನೋವರಕ ಮಿ ಹುಂ ಅತುದಾಗೆ ಬೋಡು ಡ್ರಗ್ ಕೇಸೆಗೆ ವಾಹಕ ಏತಿಗವ ಸಮ ಅಣಿ ಕೋಟು ನಿಮ್ಮ ಫಣಿ ಐಕಶಿಗೆಂವಾ ಹೆಕಿತಕೆ ನೋಣಿ ಯಾಮ ಮಿ ಬಾಲಂ ವೀವರತ ಹೊಗಿಗೆ ತೆರೆಗ ಬೆಲಿ ಫಣೆತಿಗೆ ದೂವೆ ಫುರಿ ಮಿ ಲೂಪ್ ಹೋಲ್ತ ಕುಂ ದೂವೆ ಫುರಿ ಬೈಗೆ ಗೊತ್ತುಗ ಮಮ್ಮಿ ಅಸ್ಲು ಹಾಕೀಗ ತು ಕಡಿಮೆ ಬಿಸ್ನಾಲ ಫಿಕಮ ಗವಾಣ್ ಮರಿ ಹಾಣ್ ವಾರ ಬೊಡ ಮಿಕಮ್ಗೆ ತೆರೆಗ ವಾಹಕ ದೆಕ್ಕೆವಿದಾಣೆ ಹೆಣಮಸ್ ಮಿ ಹಲ್ಲೆ ಹಮ ಮಿ ಗಾಣೂನು ತಕಕುಂ ಗೆಣವೆ ನೂನಿಯಾ ಕೋಟ್ ತವಕೆ ತೆರೆ ಗೆಣವೆನೆ ಮಸಲೆ ಹೆಣು ದೆನ್ ಅಳುಮೆ ಮೀರೆಗೆ ತಫ್ಸೀಲಗ ಮಿ ಬಲಾಲಿ ಕುಡಕ ಮಿ ಅಣಿಕಾವಸಮ ಡ್ರಗ್ ಕೇಸೆಗೆ ಬೋಡೆ ಅಣಿಕಾವಸ ಕುರಿಂ ಹಯ್ಯರ್ ಕುರಿ ಬೈಗೆ ತೆರೆ ಅಣಿಕಾವಸ ಏತಿ ರಿಪೀಟ್ ವೆಗೆನ್ ದಿಯು ಮಾಕು ಅಳುಮೆನ ಫಾಂ ಕುರವಣ ಹಪರೆಗೆ ತೆರೆ ವರಬುಡು ಶುಕ್ರಿಯಾಂಗೆ ತೋಳನಾಯಕೋ ಮಮ್ಮಿ ಹಪರುಗೆ ತೆರೆಗ ಏತಿ ಹಿಸಾ ಕೊಲ್ಲ ದೇವಿ ಮೌಲು ಮಾತಟ್ಟಕ ಅಳುಣ ಮಿ ವಗುತ ವಾಕಿವಲಾನ್ ಶುಕ್ರಿಯಾಂಗೆ ಅದೇ ಅಳುಮೆಗೆ ಹಾಬರುಗ ಫಾಕೊಲ್ಲವೆ ಈತುರು ಖಬರ್ತಕ್ಕೆ ವೆಸೆ ಬಹುರೆ ಹೆಣ್ಣಮಸ್ ಮಿ ಖಬರ್ತಕ್ಕೆ ಗಾಳನ್ ಕುರಿಯ ದಾಣಿ ಕೊಡುಗುಡ ವಗುತುಕೊಳಕ ಫಹು ಬಲ್ಲವ ಸಕಿ ಆದ ಬ್ಯಾವರ ಕಿತ್ತಿಗೆ ಎಂದನಿ ಮೇವ್ವರ ಮಾಗಿನ ಕೊಕ್ಕವೆಸ್ ನೆರುನು ಕೀವೆನ ಹುಟ್ಟುವಿ ಪಿಕಪಕ ಅರುವಾದ ಮೀನುಂತೋ ಪಿಕಪಕ ವೆಸ್ ನೇರುವಿಯ ಮಾಗಿನೆಯೋ ಕಿಯಾಫ ತಿ ಕೋಚತ್ತತ್ತಿಗೆ ಎಂದನಿ ದೊಂಕಲು ಮೆಕ್ಸ್ಕೊಮ್ಗೆ ಫಿಹಾರೆ ಹುಳುವ್ಯಾಫಿಯ ಮಿಯೊತ್ತ ಫರೀದಿ ಮೌಗ ಹುವಾಯ್ ಫೋನ್ ಡೆಲ್ ಲ್ಯಾಪ್ಟಾಪ್ ಡೆಸ್ಕ್ಟಾಪ್ ಸಂಟೋಪ ನಂಗ್ ಹುಸ್ಕೊಂಗ್ ಎಹರಿ ಏಕಿ ಫಾಡು ಫಾಡುಗೆ ಎಸೆಸರೀಸ್ ಮಿರೆ ಮಿ ತುತ್ತುನಾಗೆ ಬಾತುಡೆ ಹುರಿಯಾ ಎಚ್ಚೆಂಗ್ ಹಮಕೊಲ್ಲಾಗೆ ಮಿದನಿ ಮಿಹಾರೋಸ್ ಮಶಕ ನುದೆವೆಯೋ ಏನ ಬೇಣುವಾ ವರಕ ಎಹೆಂವೀಮ ಸಾಬಸ್ ಕಲ್ಲೆ ಏನ ವರ ಗೆಜಟು ಆಣೆ ಮೆಕ್ಸ್ಕೊಮ್ ಸೋಸಮ್ಮಗ್ ಆದಿ ಫರೀದಿ ಮಗ್ ಬೇಕಪ್ ಮಾಡಿದ ಕಾರ್ಸ್ ಟೈಮ್ ಮೋಸಂಗೆ ತಮ್ಮಿ ಗುಳಾದಿ ಅಶ್ವ ದೂಕಸ ಲುಯಿಲೋನ ಗುಳಿಗೆ ಲುಯಿಲೋನ ಎಮಕಂ ಹದಾಫೆ ರಿಪೇಮೆಂಟ್ ಹದಾಫೆನಿ ಕಾರ್ಡ್ ಅಂಗೆ ತಮ್ಮಿ ಕಾರ್ಡ್ಗೆ ಮೌಲುಮಾತೆ ಬೇನುವೆ ರಿಪೇಮೆಂಟ್ ಸಮಾಲುವೆ ಬ್ಯಾಂಕು ಗುಳಿಕಮ ಹೀವಿಯಸ್ ಕಾರ್ಡ್ಗೆ ಮೌಲುಮಾತ್ ಹಿಸ್ಸಾಣು ಕುರಾತಿ ಕಸ್ಟಮರುಂಗೆ ಕಾರ್ಡ್ಗೆ ಮೌಲುಮಾತ್ ಹೋದಂ ಬ್ಯಾಂಕ್ ಆಫ್ ಮಾಲ್ಡೀವ್ಸ್ ಕೊಂಡು ಗುಳಾಣೆ රක්කාතරි ෆෙන් එම්මෙනං අබදුවස් خبر بعض ممكن دواء مهم فريتك هذه السفار مرة بعدين يتورا خبرتك كوريتان إذا كل coalition on silsla ko Korea India out muzahara gatere mieto Mala City ke deputy mayor Rahmat Narish Hayer Kofi ಮಾದಗ ಮಿಯದು ಕುರಿಯದಿ ಇದಿಕೊಳ್ಳ ಮುಜಾಹರಾಗತರೆ ನಾರಿಶ್ ಹೈಯರ್ ಕೊಫವಣಿ ಫುಲುಹುಂಗೆ ಜಿಮ್ಮಾ ಅದಾ ಕುರುಮ ಹುರಸಳಿಕಂಗೆ ಥೂಮತುಗ ಮೀಗೆತುರು ಮಿಯದು ಕುರಿಯಗೆಂದಿಯ ಮುಜಾಹರಾಗತರೆ ರೈತುಂಗೆ ಮಜುಲಗೆ ಹೊರಫುಶಿ ದಾರೆಗೆ ಕುರಿಗೆ ಮೆಂಬರ್ ಮೊಹಮ್ಮದ್ ಇಸ್ಮಾಯಿಲ್ ಮಾಲ ಸಿಟಿಗೆ ಕೌನ್ಸಿಲ್ ಮೆಂಬರ್ ಅಹಮದ್ ಐಫಾನ್ ವೆಸ್ ಫುಲುಹುಂವಣಿ ಹೈಯರ್ ಕೊಫ ಮೀತಿ ಮೆಂಬರು ಹಿಮೆನೆ ಗೊತ್ತಾ ಮಿಯದುಗೆ ಮುಜಾಹರಾಗತರೆ ಮಿಹಾತನ ಜುಮ್ಲಾ ಹಮ್ಮಿಹಕು ವಣಿ ಹೈಯರ್ ಕೊಫ Fagan as Idikol coalition on any avatar India Gaskari Sifan Raj and Berkurma Govala Magota Kukatibe the Judge Kurmo Idikolamban Sarukara India Kosir deal taking Hadaf Wakamapana Sarukaro
ಸರ್ಕಾರ ಬೊಡೆತೆ ತುಹುಮತ್ತಕ್ಕೆ ವಿಸ್ಕೊಫ सरकार के तरक्की के सियासत तरतीब को फवनी तरक्की के लाभ नफा सीधा रईतु नली बेगो तकमा रईस इब्राहिम सोलह विदाड़ुज एमनिक फंड मिहम विदाड़वी मि नून अतोಳ कुरेवे दतुरुफुलु कानून मगूदु जियारा कुरवा ए रशुगा फेनक कॉर्पोरेशन नु तरक्की को फवा इंजिन के ऑफिस इमारा कुलुबा देवा देखि विवाह फुलुगा रईस विदाड़वी हुरिहा रशुगा असासी खिदमत काम कुरमकी सरकारू एमे बोड इसकंदे एकंत कमशा मि सरकारू वेरिकमा हवाल वेरु रईतुन तिबी असासी गिना खिदमत को महरूम बेफकमा आदि फेना नर्दमा के खिदमत सीखी फुलाद सीखी दायरा के खिदमत तौलीमी निज़ाम फुरिहम कुरमा करंट की खिदमत फद असासी खिदमत राज्य के हुरिहा रशिका गायम कुरवेने कुरमा मिसरुकारुं इस्नंगवागेंगी नमसिकत के कुरवमुंगेंद वाकमर रईस विदाळवे मीगे तुरुं अमिल्ला रशुन लिबेन्ने खिदमत ए रशिका हुरि सरहदकुं फोरु कोतिनुंगे लुइफसेह द तुरुफतुरुगे निज़ाम कायम कुरमा बस सरकार मसिके कुरमुंदरनी मिफद असासी खिदमत की कोम्मे फराते के असासी हक़्क़े गुतगा सरकारुं कबूल कुराती कमा एमन फान विदाळवे मिरस्मियात के कोरिन रसूल जमहूरिया वने मगोदू सीखी मरकज जियारा कुरबा एतनुगे हालत बल्लवाला बाफा मीगे तुरुं वसमनिक फान वने मगोदू स्कूल जियारा कुरबा स्कूल के हालत बल्लवाला बाफा होम सोलर सिस्टम हरुकुरुमा करंट मिहार हेद कुरान निस्बता अला बलार नोदिहा इन सत्यवर बोर्डु आदते करंट बिलु सालाम वाणिकमंग एनवायरनमेंट मिनिस्ट्री बनेफि मि मशरूगे दशुन दुकुरेवे होम सोलर निजाम तककी निस्बतुं अगोह्यो रय्यतु मिहागे जीबल्लुई अदि इंस्टॉलमेंट उसूलुन दुकुरेवे निजाम तककम विस मिनिस्ट्री वणि बुनेफा होम सोलर प्रोग्राम हिंगुम फेनक कोऑपरेशन ना हवाल कुरुमुगे रस्मियातुगा एनवायरनमेंट मिनिस्ट्री बुनी सरकारुं मि मशरू हिंगुम फेनकया हवाल कुरा फैसाइन ते किलोवाट के एंहा सोलर सिस्टम गायम कुरेवेनकम आदिमी रिवॉल्विंग फंड के दशुं कुरिया गेंदा मशरूअ वाती मी अददु मुस्तकबल गा बोडुतनु इतुरुवेगेन दानिकमशा मी गोतुंदे किलोवाट के एंहा सिस्टम गायम कुरविजनम दौलतुं करंटु उफेदुमಟ್ಟಕ ಇಂಪೋರ್ಟ್ ಕುರಾ ತೆಲುಗೆ ತೆರೆ 4 ಲೀಟರ್ ಥೆಯೋ ಮದುಕುರೆವಿಗೆನ್ ದಾಣೆಕಮ ಮೀ ಮಿಹಾರುಗೆ ಡೀಸೆಲ್ಗೆ ಅಗಬಲಾಯರು ಅಹರಕ 10 ಮಿಲಿಯನ್ ರುಫಿಯಾ ಕಮಶಾ ಮಿ ಸಲಾಮೆ ಕುರೆವೆ ತೆಲುಗೆ ಸಬಬುಂ ಅಹರಕು ಜವದ್ದು ಕುರೆವೆ ವಿಹ ಗೇಹುಗೆ ತೆರೆ ದೆಹಾಸ್ ಫස්සತೆ ಕಟನು ಕಾರ್ಬನ್ ಡೈಆಕ್ಸೈಡ್ ಮದುವೆಗೆನ್ ದಾಣೆಕಮ ವೆಸ್ ಮಿನಿಸ್ಟ್ರಿ ಬುಣೆ ಫವಣಿ ಮಿಸಾಲಕ ತಿನ್ಸ್ತೇಕ ಯೂನಿಟ್ಗೆ ಕರೆಂಟ್ ಬೇಣು ಕುರಾ ಗೇಗ ಮಿ ಪ್ರೋಗ್ರಾಮ್ಗೆ ದಶುಂದೆ ಕಿಲೋವಾಟ್ಗೆ ಸಿಸ್ಟಮ್ ಎ ಗಾಯಂ ಕೊಫಿನಮ ಬಿಲುಗೆ ನುವದಿಹ ಇನ್ಸತ ಹರದು ಕುಡವೆಗೆನ್ ದಾಣೆಕಮ ವೀಮಾ ಮಾಲಿ ಬೊಡು ತಕುಲೀಫೆ ನೆತಿ ಮಿ ನಿಜಾಮ್ ತ ಫರುದುನ್ನ ಬಲ್ಲವಾ ಗಣವೇಣಕಮ ವೆಸ್ ಮಿನಿಸ್ಟ್ರಿ ಬುಣೆ ಮಿ ಪ್ರೋಗ್ರಾಮಕಿ ಸರುಕಾರುಗೆ ಸ್ಟ್ರಾಟಜಿಕ್ ಆಕ್ಷನ್ ಪ್ಲಾನ್ ಗಾ ಹಿಮಣಫವ ದೆಹಸ್ತೇವಿಹುಗೆ ನಿಯಲ ಮದುವೆಗೆನ್ ದಿಹ ಮೆಗಾವಾಟ್ಗೆ ಇರುಗೆ ಅಲಿಂ ಹಕತ ಉಫದ್ದಾ ನಿಜಾಮ್ ತ ನೆಟ್ ಮೀಟರಿನ್ ಉಸೂಲುಂ ಗಾಯಂ ಕುರುಮ ಕಂಡಾಳಫವ ಲಂಡುದಂಡಿ ಹಾಸಿಲ್ ಕುರುಮಂ ಅದಿ ದೆಹಾಸ್ 30 ವಣಹರುಗೆ ನಿಯಲ ದಿವೆಹಿ ರಾಜ್ಯಗೆ ಕಾರ್ಬನ್ ಎಮಿಷನ್ಸ್ ನೆಟ್ ಝೀರೋ ಎಂ ಹೆದುಮ ದಿವೆಹಿ ಸರುಕಾರುಂ ಅಮಾಜ್ ಕೊಫವಾತಿ ಎ ಟಾರ್ಗೆಟ್ ಹಾಸಿಲ್ ಕುರುಮ ಮಗುಫಹಿ ಕುರುಮ ಫಶಾ ಪ್ರೋಗ್ರಾಮ್ ಎಕ್ಕಮ ಮಿ ಪ್ರೋಗ್ರಾಮ್ ಗೆ ದಶುಂ ಫರುದುಂಗೆ ಗೇಗೆಗ ಸೋಲಾರ್ ಸಿಸ್ಟಮ್ ಹರುಕೊಂ ಎಗಿಯಕಂ ಏಕಶಿಗೆಂವಾ ಕರೆಂಟ್ ಉಫೆದ್ದುಮುಗೆ ಫುರ್ಸತ್ ಫಹಿವೆಗೆನ್ ದಾಣೆ ಅದಿ ಮಿಕಮ್ಗೆ ಸಬಬುಂ ಆಮು ಫರುದುಂ ಕರೆಂಟ ಕುರೆಂಜೆ ಹೇದ ಬೊಡುತನುಂ ಕೊಡವೆಗೆನ್ ದಾಣೆ मैं सबूत में बलाला नहीं दुनिया के मशरूम फाकुल वे खबर कम
نوس وندن تيم فين إسراف كوفية دي فول فورا لها فين إسرافان مي أوشك أمن كم دوا كتي كتا دان غولانيا تي إسراف كورواني مي كوليغا واها فين تان تان تا فين أمد وسنما إسراف نفرما ದುನಿಗೆ ಮಶ್ರೂಮ್ ಫಾಕೊಲ್ಲವೆ ಖಬರಗ ಬಲಾಲಾಯ್ಡು ತೆಲುಗೆ ಹುಕುಮಚ್ಚ ಜೆಸ್ಸುಮಾ ಗುಳಿಗೆನ್ ಕುರಮುಂಗೆ ಮುಜಾಹರಾತ ಕಂಟ್ರೋಲ್ ಕುರ್ಮ ಕಜಕಿಸ್ತಾನ್ ರಷ್ಯಾ ಹಿಮನೆ ಬೇಡುಗೆ ಸೆಕ್ಯೂರಿಟಿ ಎಲ್ಎಸ್ಗೆ ಎಹಿಯಂ ಎದಿಚ್ಚೆ e gawmuge interior ministry bunagotuga teluge agu macca jesumaguligen kuram feshi muzaharatakuga mihatanan afuluhum maralafave Kazakhstanuge rais Kasim Jomart Tokayev vidalwi miharu hafta evanden kuramunganna muzaharata control kuruma Russia isve onna security block ka edibadagen fawanekama kurige Soviet gawmekamawwa Kazakhstange muzahara kuram fashafawani ahara dimakon e gawmuga vikkamun a teluge agu macca jesumun ಮುಜಾಹರಾತಂ ಹೂಣುವೆ ಫವಾಯಿರು ಬುಧದುವಹು ಮುಜಾಹರಾತಕುಗೆ ಬ್ಯಾವೆರಿಮಣಿ ಸರುಕಾರು ಇಮಾರತ್ತಕ ವದೆ ಅಲಿಫಾನ್ ರೋಕೋ ಸಲಾಮತಿ ಪಾರುತಕುಗೆ ಮೀಹುಣ್ಣಂ ಹಮಲಾದಿ ಅಂ ಮೀಹಕು ಮರಾಲಫ ಬುರಾಸ್ಪತಿದುವಹು ಹೆಂದುಣು ವಗುತೆಗ್ಗ ಎಗೌಮುಗೆ ಸರುಕಾರುಗೆ ಟಿವಿ ಚಾನೆಲ್ಗ ವಾಹಕದಕ್ಕವ ಮುನ್ ರೈಸ್ ಟೊಕಯ ವಿದಾಳುವಿ ಕಲೆಕ್ಟಿವ್ ಸೆಕ್ಯೂರಿಟಿ ಆರ್ಗನೈಸೇಷನ್ CSTOಗೆ ವೆರಿನ ಟೆರರಿಸಂಗೆ ಬಿರು ಹೀವೆಫಾವಾ ಮಿದಂಡಿವಳುಗ ಎಹಿಯಂ ಎದಿಫಾವಾಕಮ CSTO ಸೆಕ್ಯೂರಿಟಿ ಅಲಯನ್ಸ್ ಲೀಡ್ ಕುರನಿ ರಷ್ಯಾಯಿನ್ e alliance ga kurige soviet fas gawmen himene gawmuga mige kurin kulli nurakkaluge halatu yulan kuri tokaye vidaluwi peruge gawmutakun training hadagen as tibi terroristun annani gawmuge eki sarahadutakuga haraka teriwamun kama emihun dawlatuge imarata gifamun annakam fahagakon ena vidaluwi e gawmuge emme bodu city kamawwa almaty ge airport ga oi first flight eves miharu hifatta fawa kama egotun emihun wani kudi hatiyar hunna tantan fahagako e tantan hifatta fakama ena vidaluwi namaves almaty city ge deputy mayor wani airport carry muzahara ge baverin duraja safawa kama vidaluwefa miharu airport ge maseken aadage matin kuramun annakaman ena vidaluwi internal affairs ministry buni mihatanan afuluha ga national guard memberuntake maruwefa kama adi tinste kayavure gina mihunnan eki waruge zaham talibifa kaman ena vidaluwi namaves amunge tere mihunnan aniya vi minwaren hamako fennuwe budaduwahuge muzahara kuri mihun wani almaty ga hunna e gawmuge rais gekolu adi meyaruge ofiha wade e tanuga ves alifan rokoffa report tabuna gotuga fuluhum wani almaty ga hunna rais ge gekoluga alifan rokoffa filan duwi bay mihun gaya pati jahafa tokayev wani muzaharata control kuruman harukashi fiyawalutan alaneka man iulan koffa egotu miharu ves de hafta wande muli gawma kulli nurakaluge halatu iulan koffa wairu verira nur sultan adi almaty ga regandu wagutu curfew iulan ko gina mihun ule sarahadutakan evvum mana koffave budatuhuge muzaharataka guligen e gawmuge sarukaru wani istiufa difa namaste kanudiha evvanaharu soviet union ning miniwankan libunu fahun e gawmuga verikan kuramun annani e partiyakun kazakhstanaki duniyege nuwawanayan emme bodu gawum मी हमारे कॉमेडी का खबर दंड वाणमणि अड़बन्ना खबर बेलम गति अद कोला वक्त कोल्टी का वाड़ बटा शुक्र दंड बाजर उफा वेडे कंगे दे अस्सलाम वालेकुम